kita indah peduli onde sana karena diri hidup mati. Banyak terjadi di zaman kini onde mama karena musim Allah berganti onde sana jika kita indah peduli onde mama karena diri hidup mati. Banyak terjadi di zaman kini onde mama karena musim Allah berganti onde mama jika kita indah peduli onde sana karena diri hidup mati.
nana jotani. Samo-samo pulang kampung ayah kandung, pulang kita lah bersama-sama. Sarulah anak pertama mayang saruni nan kaduo sultan pamuncaan nan katigo. Bersama-sama pulang kampung ayah kandung, pulang kita lah bersama-sama pulang kampung ayah kandung, pulang kita lah bersama-sama pulang kampung ayah kandung, pulang kita lah bersama-sama pulang kampung ayah kandung.
nyemba ayam di kandang. Baraka santiangnya ayam menyuruh tampaklah talinte di gunggong tabang. Tampaklah talinte di gunggong tabang. Di bawah tabang, indah siang indah malam, masak kandang ayam menang bilang. Kok alang lama nyembah ayam, digonggonglah di bawah tabang. Indah siang indah malam, masak kandang ayam menang bilang. Sembanyo di bawah tabang, indah siang indah malam, masak kandang ayam menang bilang. Kok alang lama nyembah ayam, digonggonglah di bawah tabang, indah siang indah malam, masak kandang ayam menang bilang. Sembanyo
suka disimpan onde